Вернися. Поговорим. Какой ты, да? Жена, вавас. Поэтому ты лучше. Молодежь, нохчий, молодежь. ГӀалгӀашка саламаш хуьлуш. ХьоштагӀа мичара баъ? Хьуна араваьлла вале, хьоштагӀа чу гӀо дагадеана-кх. ХьоштагӀа. Маьждиг кара дахьар ас цуьнца, керташ вала, ас хьавал хьажа ваш. Хьавал. Альбина, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ризаханова. Тим, ва алейкум ассалам. Мы в Чечне, ребят, в Гудермесе. Это центральная мечеть с Гудермеса. Абу, Абуев, ва алейкум ассалам. Сергей. Лоьма ву-кх вуй. Хьавал. В самом конце ю бах цо. Сан ницкъ вохуш вуй тӀаккха, Абу? Ас эфир йиччана, юкъа телефон хьатоьхча. Дика ца хуьлу. Так, с подвале бахо хасана. Беслан Ахмедханов. Ахмед таю. Ассаламу алейкум. Это место омовения. Туалет здесь, ребят. Туалет чохь. А, ва хура се, чохь тилла. Связь яц чохь. Абу, Дела реза хуьлда за подсказку. Адам Джандарович. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Лах чу ваца, чу гӀо ца. Ламаз вес меттиг шо, чу гӀо цана. Я в Гудермесе его. Главную дорогу знаешь? Вон тот придёт, бехалца. Саид Саидов, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ДагадогӀу сан, брат, дагадогӀу, маша волу. Дела реза хуьлда, Саид. Хаза, хаза вай цӀа хаза ду. Валлахь, дукха. Цхьацца помехаш, иштта латтехьара. Хаза дара вай цӀахь. Валлахь, дукха. Цхьацца мелочь хӀумаш дац, иштта дац хьари. Мелочь ца дахьара боху ца дийца. Велено? Адам Орсхо, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, марша вогӀийла хьо, ваша. АллахӀ реза хуьлда хьуна, ваша. Дала могуш-маьрша дахадойла вай массо а. Вай мичахь даьхкира? ХӀокху хьаьса даьхкира вай. Вала хӀокхуш. Нохчо Нох. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ ва баракатухӀ. Деле марша вогӀийла хьуна, Нохчо. Ду шу долчохь, кӀентий, муха ду хьал деш шу? Мичара ду, погода муха ю шу? ЦӀахь хаза малх хьаьжна, Ӏуьйранна бакъдерг аьлча гӀур йина. ИншааллахӀ, Нохчо. Зелим, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Марша догӀийла шу дерриге. Шу-м сема ма ду, кӀентий, с утра. Сан цхьа а чу вер вуьту аьлла. Больнице баханаш арабовлу-кх аьлла, латийна сан эфир. Да, Султан, а борзи. Батыр, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. Жугурты. Марша вогӀийла, Жабраил. Гуградский пацан. Муха? Жугурты, 95. ЖугӀуртара. Вай ваша вара Волгоградской области, аш Суровикинский районе. Хутор Яблоня ерти даг ца йогӀу суна. Нохчо. Амин, амин, Дела реза хуьлда. Дала сий дойла. Амин, Дела реза хуьлда, Адам. Иштта хьал ду шуна Гимсехь. Нах боьлхуш, бохуш, шайн гӀуллакхе дуй. Движение йоккха с утра ца гӀо. Хьалхе кӀирикъ больница. А, Сысоевский хутор, да? Абрар. Абрар, хьо стенга, Москва ма ца? Полный хьан керзиний объект. Цигахь начальник гӀула тхо тӀедогӀу. А, Саид. Хиларизм. А, Жабраил, хьо цӀа веача хаийта, Дала мукъ лахь гур ду вай. Абу, я Дела реза хуьлда, ваша, Дела реза хуьлда. Москва ву. Всё-таки Москва, ну, дӀа ца гӀийта йо. Прораб. Молодец, молодец. Начальник объекта ву хьажа, полный директор ву хьажа. Зудбераш ду машинаш бахкаш. Жабраил, хьан вон бах? ДӀавоха. Сан хьалхалера номер ю хьуна, Жабраил, 01 эгира тӀехьара. Аса язйира хьуна, сан связи вера хьуна. 904 код ю хьуна. Добрый ёлка.